Kapitan Inteng! Oy, Badong, agling ka man. Badong, Apay manin ay ingkagsak daw tawan paglutaw. Nagsapaan pa lang, mate. Nasapa nga, anyat orasan. Madamdaman taon. 30 minutes pa Ay, saan kan ngagtawar? Mapan kan, itamod laang. Isaganam nga ron titimbang aramatag Kargaam ti do adram. Nagadan. Una, tapaglabak kan pagdigos ko pa'y. Nay, si Kamait ka ba daw? Naimbaga bigat mo, Maray. Mabalin ka day, timakisak daw. Kanayon lakastan. Naimbag kumamot no da maitulong nyo iti maintenance ti danong agturong dito ayan kaw. Awamot. Ha? Kanya ti ko na, Maray. Ay, kwa. Tikunak, agsakdo ka laeng. Kitaam laeng at mga numaibaws. Kadsyak mo ti maawanan. Ay, agyaman nak, Maray Kaano nga min aya tarimaanan nyo ti gripo nga agturong dito ayan yaw. San pa'y nga ita, Maray? Apay ngay. Awan pa'y nga min ti budget mi kay. Iso kastoy latan makisaksak do kami pa'y laeng. Nalpasan to yan. Nakargaan na ti do adram ta. Nasayaat nga raw, no kasta. Hinton maminsan. Uray iti ayan ni Mari Kwanang langan ti paglabaam. Kan pagdigusam. Tanay, baka bannog mo ti agsakdam. Ay sus, nakababain mo tan Kanayon talang arudan makius-usar iti danom da. Awan mat itultulong ta iti maintenance ti danom na. Sapay sarili na dayjay. Numabain ka. Di si kalatan ti mapanagsak daw. Kunak mat ngamin ken ka, nga anusam ti mangisim pa iti gripo ta. Ngamde mo mat kaya. Ayun na yan. Masaduta nga raw. Kun may sa. Awan ti baro at hubo may sukat. Taglalatay, nagiti tubo dita. Ay kat anusam ti gumatang ni Marikwa ng tupay. Sarili na ti gripo. No kaya't mo akit sikan ti mangisim pa. I-apply mo ti amaw. Siyak babae ti ibaon mau. Apay aya nakarikreklamo ka. Kat mabalin pa mo makiusar ta iti danom ni Marikwana. Mayak man dito'y balay mo, Marikwanang. Anyat masapul mo, kabadaw. Kan anya day taimot mo. Badok na ito'y Maray. Umayak ko makidigos. Manain? Mabalin ka day, Maray. Ay sana mabalain. Ha? Apay nga. Agruam kayon. Kasanuma ngamin. Agsadod-sadot kayo amang tarimaan iti gripo yaw. Makidigos laeng, Maray. Apay, danom mo aya. Saan nga ron mabalain? Agdigo sakmat. Ay, imot ka. Imot! Para dahi ta makidigos only. Di mo pa'y kaya. Makauma kayo. Na. Ay, dandan ipagbalinan yun abalayo to'y balay ko. Na! Ay, di mo kog tarantiri daw Unay kamutan. Madadaan laang day ta bayadam. Ay, gunggunam Imot kan tumad nga man. Isugaya manabaakan ka. Taimot ka. Kunak man numapan ka makidigos iti ayan ni Marikwanang. Di namot nga rod kayat. Apay kanaw. Makaumata ka na. Tadanda ni pagbalinantan ti balay na. Akas balay ta. Imbaga na day ta. Wayne, iso kinugtarak ti ruangan na. Apay akinugtaram. Kasanungay no idimanda na ka. Nasakit nga rod tinakam ka. Iso kinugtarak. Ay nabadong saan ngagsaksakit tinakam mo. Tahusto mo timbaga ni Marikwanang. Inal daw nga data ijay balay na. Danom lang, iparit na pa. Anya ngay nga rod ti kayat mo kat makius-usar talaang. Di mo nga rod tarimaanan ti gripo nga agturong dito'y balay. Naimbaglaangan tay may kadito'y tersena kwarog. Mayak gumata ang kagawad. Apay ka day. Ada ko mapatarimaan ko kan ka. Anya ti patarimaan mau. Dayta na dadaal arwangan ko. Ay una. Ang ano day ta? Mayat pa'y matidilim mabasak iti kalman. Kinugtaran ni kabadong itagsapa. Iso na dadaal. Apay kinugtaran na. Jak ngamin pinalubusan makidigos diti balay. Kasta mo tinaramid nan. Na yun day tatataba daw. Idi pa'y lang amin nga ibagbagan ni Uncle at tarimaanan na tigripong agturong iti balay da.
ngam kaslawan mangmangag na. Sadot to mga men. Ay, kaano nga dawayam tatarimaan naman dayta. Sige, tarimanak inton malam. At dapay ngamin napateng nga aramid na kitang hagsapa. Ano aramidem do tay balay? Di mo kunan ang makikapi kamanan. Ay, sanang kail. Umay ko labuludan ti martilyo yaw. Anan mo? Tarimaanak jay ruangan ni kagawad kwanang. Anaw? Apa masapol at tarimaanam? Kinugtaran ka nun ni tata badong iti agsapa iso anadadaal. Yay, talaga mo't na di apari ba nung Saan la pinalubusan ni kagawad na makidigos iti balay na. Kas jay kit din tinaramid ni tata ba daw? Di mo tarimaanan. Ha? Apay ngay? Kasaritak ni paribadong taisot timang tarimaan. Sa dino ngay itan ti pangalaan ta iti danom nga usarenta. Kapilitan at tarimaanum ti gripaw. Nakababain mo numapan ta iti ayan da kapitan. Saan nga ijay ti papananta tuya? Ni kusip latan ti kasaritak. Nakitak may nga do ti danom iti ayan na iti naminsan ngal daw. Apay ngamin anagsadot ka amang isimpa iti gripo ta. Makapabannog nga raw. Kun may isa, awan nga raw ti mausar. Ay unay kan. Siya kung ti mababain iti kastang aramidam. Pagbainam ko makiusar talag may. Una, ngam aggastos damit para iti maintenance ti danumda. Nakababain mo it no makiusar talatan. Di mo pa'y kayat, tapno makatipid ta. Santan nga gastos. Ay no, badung aya! Ha? Umuna akaw ni tayan ni Kusep. Isa runom taon day ta pinggan ang mainawan. Agraman day ta bagas ang maarasaw. Ay na, day tangamin sadot mo kad tagadaw. Day, nakapulis ka may, Kusep. Sa dinaw, ti papanam. Agpailyak tata, apay? Ay, kwa. Adugayam ti danom mo dito ayan mo Ay, ado Kadaldalos ko lang iti source na. Apay ka di tataba daw? Makiusar kami man kaninanam atuyang, Kusep. Ni, unak nuna tarimaan ng jigripo nga agturong iji ayan niyaw. Saan pa'y nga raw? Kasta ya? Nya ngay, Kusep. Mabalin ka day, ti makiusar. Uwan tata. Agpasada apay. Wain, da kami ti makamaw. Agyaman ako na Kunak man nunapan ka iti ayan ni Kusep, badaw. Wain, nakasarita kaun. Mabalin ka naw, ang makiusar ta iti danom na. Kunak tumang aming kingkakay. Ay, nakababain. Makiusar talatan kadagiti kaaruba. Alaki din. Isa akom nagiti plataw ang mainawan. Taing kaaginaw iti ayan ni Kusep. Sa nabalik na nagpasada. Awan ti tao iti balay na. Ay, makapasadot ti kastaw. Kitin manugot nga rudain. No tinarimaan mo ko matigripo nga agturong dito'y balay. Di awan ko matiparikot ta iti danaw. Amom tuyang. Denggay. Nasaysaya at latta di makius-usar talaang. At least, awan ti gastos ta iti maintenance. Kain saan ta pa amabannog amang tarimaan iti gripaw. Kasanaw numauma dagiti karo bata, Ay, saan mapasamak na ita? Laki din. Asi kasuamon dagita plataw. Tapno makainaw ka adagaws. Sana balay, taimbaga kaun kun ni Kusep. Apay nga italangay may kadito'y tersena, kwarog. Saan ko natarimaanan deta dinadahil ni tata ba daw, kagawad? Apay ngay. Namuan ngamin ni angkal ko tinapasamak. Katimbaga na saan ko kanon atarimaanan. Taipatarimaan na kano kinitata ba daw? Kasanungay no agkad-kad ni kabadaw. Angkal ko timakamukan kwa na. Ni tata ba dong samat day jay? Nakatakder iti paraangan ni Kusep. Nay? Duwada mo't gayam kininana to yang. Wan, isuda. Anya itar aramidin day jay? Di tayan ni Kusep ti pagdigdigusan kan paglablabaan da. Hoy, naglaing matanda kita at tao. Apay kano ngamin adida tarimaanan ti gripo da. Amumatan ti kinasadot ni kabadong. Di na kaya tagbannog. Naimbag sapam, Kusep. Kasta may tataba daw. Umayak manin makidigaw, Ay. swine. Umuna kumapahitag paili kami ko ni Chep. Ay, siyak pa'y tumo na, Kusep.
Sa nabalay ta mabiitak laeng. Agdardarasak tata. Awan ti pagdanagam, 3 minutos laeng ti panagdigos ka. Ay, agawaan yung ortagdigos tata. Diyak kayat tinabuntaw. Wen ka day, danag mo na ya. Nabayan na daw ka, Usep. Alas 8 mo titulagan tang agpailit ha. Nakidigos ni tata Badong ijibalay ko, nagbayag mait. Kaslamot babae nga agdigdigos, Chip. Ay, bagam kumakan kwa na, asikati umo ng agdigos, nagdardaras ka. Imbaga kang impilit na mati kaya na. Uy, aglamblabos at talaga day tatabadong ha. Un garaw. Kasla ko na napay na, balay na ti balay ka. Apay ngamin na pinalubo sa mamakiusar iti danumaw. Masya na kamin kadakwada, Chip. Masyan ka kadakwada, ang maglablabos daitan. Alaki din, Chip. Agrobot taki din, tapno di ta maladaw iti papananta. Nay, kanya tigagaran paray. Sikat ti gagara. Ha? Gapo iti kalukwam. Inan ano sakti may dito balayaw nga oray bisya. Kanya tigayat mo sa wine paray. Apa dinadal mo ti ruangan ni kagawad ko na. Kuwang amin paray. Di nakalapin na lubusan ang makidigos kas jati na ramin mo. Kayat mo tayo darom na ka. Ay isa na paray. Diyak kayat ti maidaraw. Nukas tagaran. Mapan ka, iti ayan ni kagawad ko ng itamit laan. Kanya nga taramidag iti paray. Kating kagkid daw iti pamakawan na. Kadag iti dakis ana isaw-sawag mo kun kwa na. Kaya tarimnem ti dinadaal mo. Ha? Sana nasaya ti inaramid mo. Kaya numabalain, tarimaanam ngamin ti gripo nga agturong ijibalayaw. Nagsadot kan tumit. Nakababay numakiusar kayo lang kadag iti kaarubayaw. Wala. Maumada ka na kaya. Nalpasain maray. Natarimaan ka tinadadahil arwangan. Hagyaman na ka Badong. Adutin sa gana ka merienda. Sana masapol nga pagmeriendahin nak, maray. Alakit din, agmerienda kan. Amo ka na banog ka. Ay, agyaman ang arod, maray. Ay, pasensya ka na, kadagiti na isawsawang kukin ka. Sapay kuma, tama pakawan nak, maray. Okay laang dayjay, tinapatag na ka-Ameriskan. Wen, maray. Itinton bigat, agpatulong nga kada kusep, kinkwaraw. Tatarimaanin may man ti gripong agturong ijibalay. Nasaya at tikas tang aramidem. Tapno saanan ngagparikot ni Mari Tuyang. Adda akon ba daw? Manganta ka rodain, tuyang. Nakaluto akon. Aginana akla ang biay. Aywan gayam. Adda met tools. Hos, kentubo ang nakitak di ta paraangan ta. An-anom nga idagi chay. Usarin mi amang tarimaan iti gripaw nga agturong dito'y balay. Ha? Pudnaw? Wen, tapno saan tan nga agparikot iti danaw. Ay na. Maragsa ka una iba daw. Finally! Awagan man kidi ni kusep ken ni kwaraw. Ibagam amasapsapa na intun bigat. Tapno masapa kami amang tarimaan iti gripo ta. Arigla daw. Awagak ida itamut laeng. Ay na, tatabadong. Imbes ang makiap-apa ka kadagiti kaarubam, rugyam kit din at tarimaanin ti gripo yukin ni nanatoyang. Di ka agsadsadot. Tawan sa bali ang mairanod, no di da kayo matlaang kin ni nanatoyang. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan.